Kanisa ya Catholic Diocese ya Embu ni ibanganite biuthurano kathumba bia kuthomithia antu mantu jegie mirimo ya kimathuganio iria yonekete kwongereka. Akiaria, Bishop Paul Kariuki augite untu bubu bugatethereria kiri kurua na makarika kinya ja uragani jaria jejanagia rimwe na mathina jaja kimathuganio. Ni aria augite maabisa ba borithi bari na murigo jumunene kiri untu bubu, na nandi ta kanisa ni ibatere gutonyera na gutethia aria bakomba. Rita Mwaniki ni akurikithia. Kanitha wa Catholic Diocese ya Embu ni maugite ni magokorwa makirutithania wira na maabitha a ruvonge rwa ugitiri niguo kumavecaga mautaro, kumavuthiria meciria vuva ya wira wao murito uria marutaga. Ino ni kuringana na Bishop wa kanitha uyu niwe Paul Kariuki, uria urauga ino igatethia maabitha aya kwithema na ciiko cia kwiyumiria na rimwe kwiruta mwoyo ni undu wa mitangiko ya meciria. Ni vizuri sana tuangalie pia maafisa wetu wanafanya kazi kwa hali ngumu. Kwa hivyo ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwalaumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Kwa hivyo Guku akiuragia andu onthe kugwatanira na maabitha aya wirari wao, undu umwe na kumatethia varia makuama ni undu wa uthii wa na mbere wa bururi. Security start with us. Kama tunataka kuwa na security katika nchi yetu, tujue ya kuwa we are the first people to ensure that Kenya is secure. Kwa hivyo tudumishe amani na kuonyesha kuwa kweli tumeendelea vizuri katika nchi yetu. Wacha tusiangalie what can the country do for me. Let us ask what we can do for our country, even to improve the economy of our country. It is not a work of the leaders, ama sio tu kazi ya viongozi wetu, ni sisi sote tukijumuika pamoja na tukifanya kazi, tukijitahidi, nchi yetu itaweza kuendelea mbele. Na varia maabitha aya mambiritie kurutithania wira vamwe ikiringanithua na vau kabereri niguo kwivuthiria wira wao. Initially, kwa kimombo, tulikuwa na ile kitu inaitwa silo mentality, kila mtu alikuwa anafanya kazi peke yake, lakini vile sasa tumeleta watu pamoja, kamati ni pamoja, kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo, hata kama ni ile chakula itatolewa, tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa, kama ni children's homes, tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja. Ni maragia miario ino mari kanitha wa Catholic tauni ya Embu, kuria kurai na mavoya ma mwaka uyu, maria makoragwa kuo wa mwaka. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.